Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Vaute nili zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Nicaan luan eidin tawlrelnak kong he pehtlai in CDF Thantlang Bual Area nih cathanh an chuah. CDF KKG nih a voiruknak training an dih. Khaikam Taingen lampi cu hman rih lo ding in CDF CDMC nih an thanh. Thawei peng sac sakhan la kahdohnak ah ralhrang 12 an thi. Bangladesh ram ah rawldawr a kaang i minung 45 an thi timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Nicaan luan eidin tawlrelnak kong he pehtlai in CDF Thantlang Bual Area nih cathanh an chuah. Chinland Defense Force Thantlang Bual Area Department of Home Affairs nih khuakip dawr ngei dihlak nih nicaan luan eidin tawlrelnak kong he pehtlai in March nihnih ah a tanglei bantuk in cathanh an chuah. A cunglei kong he pehtlai in nicaan luan eidin zuar le din ei ruangah zawtfahnak a tuarmi an um ti thawng kan theih. Cucaah Chinland Defense Force Thantlang Bual Area chungah ahohmanh nih 2024 March nihnih thawk in nithla luan cangmi eidin hna cu zuar hrimhrim lo ding a si lai. Hi thawngthanhnak a zul lomi cu phungning in dantatnak tuah nan si lai tiah an thanh. Chinland Defense Force Thantlang nih ramsa le vate venhimnak kong mizapi sin theihternak cathanh an chuah. Chinland Defense Force Thantlang nih an humhaknak ah ramsa le vate venhimnak kong he pehtlai in March nihnih 2024 ah a tanglei bantuk in mizapi sin theihternak cathanh an chuah. 2024 March nihnih in 2024 May ni 31 tiang vate bu tuah le fano cawm lio caan a si caah thah hrimhrim lo ding, va bu hlawm, va dai tlunh, titlan chiah, theitlan bawh, lengkhang in vate foih, airgun le chai in vate pel le rapphun in vate thah lo ding. 2024 April nikhat in 2024 June ni 30 tiang cu ramsa an rai lio caan le fano cawm lio caan a si caah ramvaih khanhnawh le sarap chia in saram nan that lai lo. Pawngkam saram le vate venhimnak caah khammi a si caah a cunglei langhtermi nawl a buarmi le ningcang loin saram le vate a thatmi nan um ahcun phung he aa tlak ningin dantat nan si lai tiah an thanh. CDF KKG nih a voiruknak training an dih. Chinland Defense Force Kale Kabaw Gangaw nih a voiruknak training cu 2024 March nikhat ah tlamtling tein an dih cang tiah theih si. CDF KKG Battalion 3 nih a voiruknak training dihnak puai an tuah i raltuk langhtermi dawh laksawng, meithal kah kutdikmi laksawng le teimaknak lungthin a ngeimi training kaimi ralkap dihlak hna cu pakhat cio thiamhlei laksawng pawl kan pek hna tiah CDF KKG nih thawng an thanh. Chinland Defense Force Kale Kabaw Gangaw phu hna cu Gangaw peng mizapi ralkap hna he ṭangṭi in kahdohnak kan tuah tiah cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Mindat peng ah sac ralhrang nih cunglei in bomb voithum a thlak. Chin ramkulh Mindat peng hmunhma pakhat ah sac ralhrang nih cunglei in voithum tiang bomb a thlak tiah theih a si. Sac ralhrang nih raltuknak vanlawng pakhat in 2024 March nikhat zan suimilam 7 tuk ah voihnih tiang bomb a thlak i kahdohnak zong a tuah pinah March nihnih zanlei suimilam 4 tluk ah raltuknak vanlawng pakhat in bomb voili hrawng a thlak ṭhan i thilri rawkmi an umnak kong le a puak rih lomi bomb pawl zong an um tiah Mindat tualchung HKL thawngzamhnak in theih a si. Mindat khuapi hrambun Khalaya 274 Battalion cungah CDF Mindat nih a luancia February 27 zing ah hriamngan in voihra hrawng an kah. Cu kahdohnak an tuahmi ruangah sac ralhrang cheukhat hma an pu i an thilri rawkmi zong a um tiah theihchih a si. Khaikam Taingen lampi cu hman rih lo ding in CDF CDM Siyin nih an thanh. Sagaing ramṭhen le Chin ramkulh ramri ah a ummi Khaikam le Taingen lampi cu 2024 March ni thum thawk in mizapi nih hman rih lo ding in CDF CDM Siyin nih March ni thum ah cathanh an chuah. Khaikam le Taingen lampi ah phungning loin khuasami hna zong nih mah cathanh an chuah ni thawk in hrial dih ding ah ralrin peknak an tuah chih. Atu bantuk in nawl kan chuahmi a zul lomi paoh cu phungning tein dantat nan si lai tiah CDF CDM Siyin nih cathanh an chuahmi ah an langhter. Pakhoku Ayeyarwady tiva ah Chinmi pa pakhat cu ti ah a paam. Magway ramṭhen Pakhoku khuapi Ayeyarwady tiva chungah Chinmi pa pakhat cu chungkhar pawcawmnak a kawlnak in ti ah a tla i a nunnak a liam tiah theih si. Pakhoku khuapi number 2 sang um Siangsangruun thlanglei hmun ah khuasami Pu Hlah Maung kum 51 cu chungkhar pawcawmnak caah ngatlaih le a dang rianṭuanmi a si i 2024 March nihnih zinglei suimilam 9 hrawng ah Pakhoku khuapi Ayeyarwady tiva ah nga a tlaihnak in ti ah a paam tiah a chungkhar he naihniam pakhat nih a chim. Nunnak liammi Pu Hlah Maung cu Matupi peng Ngalan khua in Pakhoku khuapi ah aa ṭhialmi a si i a nupi le a fapa fanu pali a tantak hna tiah theih a si. Ṭhawei peng sac sakhan la kahdohnak ah ralhrang 12 an thi. Taningtari ramṭhen Ṭhawei peng ah sac ralhrang sakhan pakhat cu PDF ṭangṭi phufonh hna nih an kahdoh hna i ralhrang le Pyusawṭhi 12 an thi. Hriamnam cheukhat zong an lak khawh tiah SOF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. March nihnih ah Taningtari ramṭhen Ṭhawei peng Yangmaw khuapawng um sac ralhrang sakhan pakhat cu Taningtari PDF sakhan pakhat T1, sakhan pahnih T5 SOF le Syrian Kawlum Pakapha hna i bawm in an kahdoh hna caah ralhrang le Pyusawṭhi 12 an thi i hriamnam 12 zong an lak khawh. Cun sac sakhan cu mei in an khangh dih tiah theih a si. Kahdohnak a dih hnu ah sac ralhrang nih vanlawng hmang in bomb voi thum a thlak hna caah Taningtari PDF sakhan pakhat T1 in ralkap pakhat a thi ve tiah theih a si. Kalaymyo khuapi ah PDF min hmang in fir le mi thil chuhnak pawl a chuak. Sagaing ramṭhen Kalaymyo khuapi chungah PDF min hmang in fir le hramhram in mi thil chuhnak pawl a chuak i ralhrial ruangah minung an um lonak inn pawl zong an thilri an firpiak hna tiah theih a si. 2024 March nikhat ah Kalaymyo Ta-U Tida sang Ichenmita seiinn hmai Bochaw lam cungah meithal aa tlaihmi minung pali nih aa chawkmi tualchungmi paruk hna cu phone sui tumbul le bank card pawl an chuh hna i Tlangzalet sang zongah mino pahnih nih changreu zuarnak dawr cu PDF min hmang in tangka an hal hna tiah theih a si. Mah hna pawl cu meithal an i tlaih cio i PDF hruaitu hna nih tangka a kan halter tiin an chim. Kan thil zuarmi in kan hmuhmi tangka pawl cu an i kalpi tiah hramhram in chuh a tongmi nu pakhat nih a chim. Kahdohnak a fah caah Kale tualchungmi hna cu ral an hrial i annih nih caanṭha ah i lak in Tahan sang minung an um lonak inn cheukhat ah an thilri pawl an firpiak hna tiah tualchungmi hna sinin theih a si. Salin peng ah vanlawng a tlami hmaan a thlatu minung pathum sac ralhrang nih an tlaih hna. Magway ramṭhen Salin peng ah sac vanlawng a tlami hmaan a thlatu minung pathum hna cu sac ralhrang nih an tlaih hna tiah theih a si. February 29 chun suimilam 12:45 tluk ah Salin peng cu khuate nitlak lei leirawn lak ah vanlawng a tla i cu a tlami hmaan a thlatu minung pathum hna cu March nikhat chun ah sac ralhrang nih an tlaih hna. A tlami vanlawng a pelpawi le black box cu sac nih an lak hna caah khuami hna ra kho lo ding in security an lak tiah tualchungmi pakhat nih Tachileik News Agency ah a chim. Atu bantuk a tlami MiG-29 raltuknak vanlawng hi pakhat ah dollar nuai 33 in sac nih Russia sin a cawk i 36 an ngeih cang tiah theih a si. Kalaymyo thlanglei ah kahdohnak a fak i sac ralhrang thimi le hliampumi an tam. Sagaing ramṭhen Kalaymyo thlanglei ah March nihnih thawk in tualchung hriamtlai le sac ralhrang pawl karlak ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei thimi le hliampumi an tam tiah theih a si. 2024 March nihnih zing suimilam 7 tluk in Ṭhawma khua in Tayakong khua ah rallam sialmi sac ralhrang thazaang 80 leng cu mizapi ralkap phu hna nih Ṭhawma khua le Tayakong khua karlak ah bomb kan puah hnawh hna i kahdohnak a fak. Mizapi ralkap nih kan si khawh chung in kan kham hna i kan kahdoh hna caah ralhrang lei thimi le hliampumi 10 hrawng an si nain zeizat an thih timi tu cu kan fehter kho rih lo tiah kahdohnak ah aa telmi dothlennak hriamtlai chungtel pakhat nih a chim. Sac ralhrang nih hriamngan pawl in voi hra hrawng an kah bawmh hna caah Tayakong khuachung ah a tla i inn tampi a rawk. Tualchungmi hliamtuarmi zong an um kho men tiah a chim chap. Kahdohnak a chuah hnu ah Kalaymyo in mizaw phurhnak mawṭaw paruk in sac ralhrang thimi le hliampumi pawl cu an lak hna i sac ralhrang pawl cu Ṭhuma khua ah hnulei an tolh ṭhan tiah theih a si. Tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an lakmi Kale sianghleiruun siangngakchia pawl le saya sayamah hna cu an thlah ṭhan ti hna lo tiin Kale Daka Sabawizik nawlpeknak in Kalaymyo thlanglei cu 2024 February 28 thawk in rallam an sial i cunglei kahdohnak zong an tuah pinah sac ralhrang pawl cu Ṭhuma khua ah umhmun an khuar tiah theihchih a si. Ramkhel ruangah thongtla nu hna tlaihhrem le thah an tong. Sac ralhrang nih uknak an lak kum thum chungah nu 5416 an tlaih cang hna i cu chungah 196 hi Kachin ramkulh in an si tiah theih a si. February nikhat 2021 in February 28 2024 tiang ramkhel ruangah tlaih le thah a tongmi nu 810 tluk an si cang i cu chungah kum 18 tang minung panga tel in minung 22 hna cu sac ralhrang nih an tlaihhrem hna hnu ah an thah hna tiah AAPP nih March nihnih ah an thanh. Tlaih a tongmi nu hna cu an umnak thonginn chungah sac ralhrang nih CCTV an bunh i an zoh peng hna. Cu pinah a thurhnawmmi bia ṭhalo in an ti hna, an tuk an velh hna i an chiaṭha thleidannak chung tiangah an kut hrolh in chekhlatnak an tuah hna tiah theih a si. Mandalay PDF sinah sac ralhrang pakhat hriamnam he aa fonh. Mandalay PDF sinah sac ralhrang pakhat cu raltuknak hriamnam he aa fonh tiah Mandalay PDF nih an thanh. February 27 ah Mandalay PDF sinah sac ralhrang pakhat cu MA11 zun khat, kuanbawm pasarih, kuanfang 250 le cycle pakhat he aa fonh caah Mandalay PDF nih lawmhpinak laksawng an pek tiah theih a si. Mandalay PDF nih mipi dirkamh in kan sin ah aa fonh duhmi sac ralhrang paoh lunglawm tein kan in cohlan hna tiah cathanh an chuah. Ponacun ah sac ralhrang bawmh ding in aa thawhmi raltuknak ṭheng pahnih AA nih an kah. Rakhine ramkulh Ponacun khuapi ah sac ralhrang bawmh ding in aa thawhmi rallam cu Arakan Army AA nih an kah hna i raltuknak ṭheng pahnih zong an hrawh khawh tiah theih a si. February 28 zanlei suimilam 2 le 28 tluk ah Sittwe khua in sac ralhrang bawmh ding ah a rak i thawhmi rallam cu AA nih a min cun hleicung in an kah hna i mah ralhrang rallam cu an kham khawh pinah raltuknak ṭheng pahnih zong an hrawh khawh tiah AA nih an thanh. AA nih an thlahmi video chungah raltuknak ṭheng pahnih a kangh lio zong hmuh khawh a si. Hpakant peng Tamakhan Khamaya 119 sac sakhan cu KIA le PDF ṭangṭi phufonh hna nih an lak. March nikhat zan ah Kachin ramkulh Hpakant peng Tamakhan Khamaya 119 sac ralhrang sakhan cu KIA le PDF ṭangṭi phufonh hna nih an lak tiah KIA thawngzamhnak sin in theih a si. February 26 zanlei suimilam 4 le cheu tluk ah KIA le PDF ṭangṭi phufonh hna nih sac Khamaya 119 sakhan le palik sakhan hna cu an kah i February 27 zinglei suimilam 8 tluk ah palik sakhan cu an lak khawh i March nikhat ah Khamaya 119 zong an lak khawh ve cang tiah theih a si. Hlaingthaya le Insein peng ah bomb a puak i minung pali an thi. Yangon ramṭhen Hlaingthaya le Insein peng chungah bomb a puak i minung pali an thi tiah tualchung mi hna nih Khatit Media ah an chim. March nikhat zan suimilam 7:44 in 9 tiang Yankin thlanglei Okala, Dagon myote Insein Shwepita, Mayangkung peng chung hna ah bomb puah thawng pehtlai in a thang tiah theih a si. March nikhat zan suimilam 7:44 tluk ah Hlaingthaya peng ah bomb a puak i bicycle tang ah minung pakhat, lamkam tilu luannak pawng ah minung pakhat an thi. Cu bantuk ṭhiam in Insein peng Aung San sianginn gate zong ah motor chungah bomb a puak i motor aa citmi minung pahnih ruak meithat nih an hmuh tiah theih a si. Atu bantuk bomb puahnak in a thimi hna hi bomb a phurmi hna an si tiah sac ralhrang nih thawngpang dik lo an thanh. Bomb i lamhsualnak in Kalaymyo thlanglei ah ral a hrialmi kum hnih ngakchia a thi. Sagaing ramṭhen Kalaymyo thlanglei ah ralhrial ding in a kalmi chungkhar minung pathum hna cu sac ralhrang nih an tarhmi bomb an i lamhsual caah kum hnih ngakchia a nunnak a liam i a nu le a pa nih hliamfak an tuar tiah theih a si. Kalaymyo khuachung kahdohnak a fah caah Kalaymyo thlanglei ah ralhrial ding in a kalmi chungkhar minung pathum hna cu lam an i palh sual i Sakan khuachung an luh sual caah February 29 chun suimilam 12 tluk ah sac nih an tarhmi bomb an i lamh sual i kum hnih ngakchia a thi. Kum 30 tluk a simi a nu le a pa nih hliamfak an tuar tiah PDF ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kalaymyo le a pawngkam khua hna ah sac ralhrang le PDF dangti phufonh kar kaphnih kahdohnak a fah chin lengmang caah khuami hna khuachung in chuak zok ding in Kalaymyo pengkomh Pakapha nih an thanh hnu ah mipi tampi cu a himnak hmun ah ral an hrial hna tiah tualchung mi hna sin in theih a si. Thailand Hluttaw ah sac nih uknak an lak chungah a cangmi thil sining hna cu Art Gallery in hmuhsaknak an tuah. Thailand ram Bangkok khuapi um Thailand Hluttaw ah Myanmar ram ah sac ralhrang nih uknak an lak kum thum chungah a cangmi thil sining hna cu Art Gallery in hmuhsaknak an tuah tiah Thailand ram hrambunh Spirit in Education Movement SEM in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Spirit in Education Movement SEM nih March nihnih in nithum tiang sac ralhrang nih uknak an lak kum thum chungah Myanmar rammi hna nih a lamkip in duhlonak an langhtermi hna le Thailand ramri thluan ah a ummi tlangcungmi hna an um ṭhutning pawl cu Art Gallery in hmuhsaknak an tuah tiah theih a si. Kahdohnak ruangah ralhrialmi mipi hna sac ralhrang nih vanlawng in bomb a thlak hnanak kong he pehtlai in installation art ah vanlawng nih bomb a thlaknak hmun ah a tangmi thilri hna le voi zeizat a kah i mipi zeizat dah an thi timi data visualization zong hmuhsaknak an tuah chih tiah theih si. Atu bantuk in hmuhsaknak an tuahnak a ruang cu sac ralhrang pawl vanlawng fuel zawrh ti lo ding in le vanlawng fuel cawknak ah phaisa an hmuhnak lam hna cu phih dih ding in tuahmi a si. Cun sac ralhrang nih vanlawng in bomb a thlak ruangah Myanmar mipi hna zeitluk in harsatnak an tuar timi pawl Thailand mipi nih thei ve hna seh ti an duh caah a si tiah theih. Bangladesh ram ah rawldawr a kang i minung 45 an thi. Bangladesh ram ah rawldawr dotruk a kangh caah minung 45 an thi i 22 nih hliamfak an tuar tiah Ministry of Health nih an thanh. February 29 ah Bangladesh ram Dhaka khuapi ah ngakchia le chungkhar tampi nih rawl an einak hmun biryani rawldawr dotruk a kang. Meithattu bu 13 nih suimilam 2 chung an hnih nain meikang a ran tuk caah mipi 45 an thi i 22 nih hliamfak an tuar. Hliamfak a tuarmi mipi hna cu a rannak in Dhaka Medical College ah an kalpi hna tiah Health Minister Samata Lalsan nih a chim. Meikang chungah a cheu cu meikhu cat lo ruangah an thi i a cheu cu inncung in an zuan caah an thi tiah theih a si. Tu. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.